Ecche hobora hoborot sok tebodor loge tuli duribong rejjo a dej bidejor nanan gorojor hobor. Ejo salen ek somare ekkan ekkan guri sok tebodor loge hoboror pada ulle sei. Bego polim tuli duribong, nijo jibore ferot pebatte mabo thanat nalis guribette jene hono solla no pelogoi mabo. Nang tar Payel Sil, sagen tar Agartala Jogendra Nagar. A indi nijo jibore hoja jene soror gorot Mohanpur Bijoynogoro idu tar nekku Pradip Biswas, tar dor Surajit Biswas a tar soribottun pide hei hai ejegoi Payel Sile. Jere aro Purbo Mili thanat gele hono solla no panai, sogo pani teder teder pele hoboror nalot abor hai. Gomoti jela pirilli salor CT scanor mechinan sum jenei ena bade puri age. Pirilligune sabiri gora ele nanan osomossot puri pan. A indi begor nalis 2012 salot jokke pirilli salan pogodang gora oye, sokke ho oyede jel haspadalor poriseba thik moto salu raga poribo. Ikkunu 13 bojor pore haspadalor judo segera. Thik moto current no thai, panir bebosta nei, mudo salani, gadibar bathroom ogunor oye, thik moto o no hajan. Doctor thik moto duty no goron, tarare togeneyo suk pa no jai. Bar bar muluk montri hoite se bamor MLA nanure janaleo jere hono solla guri no don. Gelle redot ekkena teder teder jor denai current jenei goda haspadalan hoyek gonta andar oi roye. Jibe generator salai tareyo togenei udo pa no jai. Aro rugigun bej serious ole Agartala refer goron. Ei dokken juni ogunor oi thaide oi haspadalan salen hittei bana oye, begor proshno sen. Aro hoboror nalot dabi gorodon Tripurar muluk montri jen Gomoti jela haspadalan thik moto poriseba salu gora ok, senor bebosta guri de. Amtoli bypass podor naka point gari checking-or somoyot ekkan Bolero pickup gari atok goron police-une. Gariyanor checking gotte solat gari bidirittun 25 carton akasbaji uddor goron Amtoli thanar police-une. Sei akasbajigun huttun hinnun hono promanor memo hagoj nei. Jere police-une akasbaji a gariyan sutto driver bure Amtoli thanat nejannoi. A indi hoboror mujunge pulijor mukpattibu holo driver bur nang Josim Mia, sagen tar Bilonia. Aro sei akasbajigunor bajaror dor ijeb gurile onumanik 2.5 hoite 3 lakh tenga obo guri holo pulijor mukpattibui. Facebook-ot ekkan advertise-or ad dinei tinjon manuje contact goron. Jere sei Facebook-ot ad jibe di tare ekkan jagat dagi ani pistol degenei ludi nejebar seyon. Hintu sei pistol deganar loge loge hijek hare. Sei hijegor rosuni nanan hittettun manuj joma onne. Jere ar hono hittedi dei jebar sujog no pan tara. Sei hai hure manujor adot dora poron dibe dustu. Ghotonagan Gokulnagar TSR camp-or bamot. 208 nombor jatiyo podor Manik Bhandar Chomuni bamot pis dalayor madi gat oinei podor song moddhe ekkan tripper gari baji thai. Sei tripper gariyanotte tin hitte bondo oi gelo gari solasol. Sei ogomane jatiyo sorogor pottan lagara dilak sei hai hure manuchchune. Ecche Agartala Sukanta Academy-t ekkan sastho o khaddo nirapotta hingiri raga jai, sei poidene ekkan sibir arhani gora oi. Sei sobabot ajil elo Agartala Puro Nigomor Mayor Deepak Majumdar, Agartala Puro Nigomor Commissioner Shailesh Kumar Yadav, 20 nong wardor corporator Ratna Dotto sutto nanan somaj a mai murubbigun. Ecche sok tebodor somare iyot hobor dujei dilong. Bege somar bodi follow guri thakko Jum Sodok Times-or loge. Patturu turu.